Hello guys, Faidi bahai tongbai. Hai no hai lam so norok no ani tak aisya katal new fresh video wo. Norok title te thamen logo assignment thamai kena. Saban kong no ti salai nai. Inke te tamsa Faidi biskok sewa hai no hai thanga video mala lai sini te norok joto bai no. Cái tini khai sung nó rong nó tam một sung tini nó video tam một phun lại tini khai hình cái tini khai juda giat khai muri na mo sung Papare blogger rong ni mung no norok pura khoklai sibe gebele. Omung khang rok khai boi bi busai kok bang wala yoi. Mai khamu hune to salai khlai romane. Suiche jak mai bara mai tun si tusmi fulen norok bakchut khai tonglai kho. Papare norok no le ran isi thone harpe nangja lang to kobor pale le nong norok ma hai biapi bising chop jak technique rok boron ti phebe hino. Tosi tong kho thas thaya ka subai. O godna ro khai boroni aming motom suja akarang totoro ro ber tong hasido. Ai si boroni o khina da video pai khengke o akarang ban mai chatira nta. Tur likmo papare hi tamang kating nunang tamang kating pun kating hairo obukur kai to manam so kana wak bokhorok pun khikruk samarok omayui omote ha theglai nai negedi bokhorok ni bukhanai siloi satung phran jak hain tong mokha rok nai negedi borok ni borok no jesepon sade jesepon hindi borok tebo borong tomung hammangla sebab ano komen kali ini bu saya tahu sebura ma bo bura ba ini motor suka hake motor su horong motor su besar roska omong kha baby jamatia bihia blog agui baby jamatia ni family blog hinmani singkhana bla family blog ni to rija ya ba bini blog video ro khaina ro busai ni pen kan mane bahage busai motom solainani adom chudum tomung ro legilagai tomung ro adom chudum phunumung ro omorong mangsi bini blog video thangai nogi manai ani kok bisa se ka thangai phonai den ro oro khosa se busai ba kisu lo busuk si hai halangkang phai hikai phai papare tabukai kis dilake tamung amor furungui tongsiru ro bini video ro no family vlog na youtube channel bu mung rijak nugoi bal baksa ke nok ro ka achuk layo bini video ro naina ta masuri do inka aina ro nogo phuno refer koi bujana chance tongo yamalla o prabhu kijika tabu kijika bo boba dabu phungna hamjage ruwabu phungna hamjana jatchible tabu khai biang wancha biang debarma biang tusme siljag nigro ro besi hamjago ro si tongoi siwo baccha o dialog kya tha Thank you मेरे प्यारे बच्चे इनके अंदर साइड में खाना बले आंग तो मसना नहीं नंग न इनके देबनो कुन छले अबिनि लाइफ बिनि इच्छा बरक थोलाया बा काजब खन तंगलाय तंग हाया दबा Kota naika di waktu gejak harpek sil fele jau suka akon borok te oma hai aming kijak type ni video khaya hingka ba borong video si phaya na naiji ke public rok hingka ba oboni bagane to dupung sari go asta harpe rok bosa asta silai tonglai ni gede tam kurung nai cái nó xin bus kang nó cứ mang khara cái mo cái tabung ni tv photo nó rong muk da mang khanai ko xin tv photo ma iko naila biang jani bo 15 bosor use khajak tv ka samno katalo pai hine public rok thoko sai tongbo ang semana norok bo mane na bisina thakjaka inke abo to sana nanglai norok bujin thangmai gena o ani video ni bising tui Hinkai tinin video asu jaro nong sitong video no pulan take pase puse to nema bokai bele hamba jo tono no tabu phone video no like kongka like khari di hinkai o buisa saman o subscribe mani no khaya kongka tabu phone khari di te subscribe o video no norok jai mansak share khari no whatsapp facebook rogo hinkai thangka bye tibrasa aiglok thong